A chyfle i Gaernarfon ymosod am y tro cynta. Edwards yn gwthio ac yn ergydio. Mae honna yn adlamu. Medda Caernarfon, ond na, cic gol fydd hi. Kane Owen sy'n drosti. A Kane Owen sy'n mynd am y gol. Mi oedd angen arbediad gan Jakub Bursinski'n fanna. Cic gornel i'r tîm cartref. Ac ergyd Kane Owen yn profi'r golwr. Y bel gan Iwan Cartwright. I gyfeiriad Hayes. Hayes yn gosod hi Darren Thomas! A doedd hwnna ddim yn bell. O gornel ucha'r rhwyd. Cyfle annisgwyl i Darren Thomas o bosib. Kai Jones yn ennill hwnna. A'r bel ymlaen. I gyfeiriad Darren Thomas! A Chernarfon ar y blaen. Ergyd wych gan Darren Thomas ar ei droed chwith. Ar ôl symudiad uniongyrchol yn syth o'r golwr a'r ymwelwyr ar y blaen. Evans. Mae'n disgyn i Sean McDonald. Mae Sean McDonald yn ergydio o bellter. Peniad Beaumont ymlaen gan Noah Edwards. Mae'n disgyn i Mike Hayes. Hayes yn chwilio am le i ergydio, ac mae hwnna'n adlamu i fewn! Wel, ergyd Mike Hayes yn taro un o amddiffynwyr Pen y Bont ac yn disgyn i gornel isa rhwyd Ashley Morris. Lle i Mael Davies, redeg lawr y dde yn erbyn Beaumont a chroesi'n isel. Dim trosedd meddai'r dyfarnwr. A Phen-y-bont yn gandryll. Keen Watts ath i lawr. Harling i Whitmore. Nathan Wood yn troi Griff John am yna. Ac yn croesi Sam Snaith yn erbyn y trawst am gyfle i'r ymosodwr. Wel, ei gyfle cyntaf o'r gêm mewn gwirionedd. A da ni bron wedi cyrraedd diwedd yr hanner cyntaf. Ond Sam Snaith, y peniad yn un hollol rydd iddo fo yn y cwrt cosbi. Y bel yn hir. A Kane Owen sy'n yno. Kane Owen yn troi. Am arbediad campus gan Jakub Borzinski. Cyfle gorau Pen y Bont yn yr ail hanner i ddod yn ôl i mewn i'r gêm. A chlod i golwr Caernarfon. Walsh yn chwilio am ei opsiynau ac yn ei chwarae hi'n hir. Mae ganddo fo dri yn y cwrt cosbi. Mae'n disgyn! Ac mae hwnna'n taro'r postyn gan Nathan Wood. Wel, am ergyd gan Nathan Wood. Mae'n disgyn i Rob Hughes. Hughes yn gweld Hayes. Hayes ddim yn camsefyll. Mae Hayes drwyddo yn erbyn Ashley Morris. A Hayes wedi sgorio ei ail o'r gêm. Mae Caernarfon wedi cipio'r pwyntiau yma ym Mhen-y-bont. Munudau sy'n weddill. A siawns fod y gêm drosodd bellach.